Ma sei strano! Fa una botta! Fa una botta! Ma basta! Tutto qua amora! Aspetta ragazzi! Busi ed accendino! E' qua! Ho fraccendino! Oh! Che terra amora! Che cazzo è sta roba! Sta merdarita! Dio caro amora! Fa una botta! E io mi sto a porto! Tos vai lì dai! Ma ora! Ma ora! Ma ora! Vai lì Tos che faccio video! Ma ora! No! Che troppo! Radrissala! Guarda le cose adesso! Radrissala! 1. Non lo so! Tos ce la! No! A me è bello! Adrissala! No! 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 Dai Tos! Di quanto costa 30 euro quella merda! No! Allora! Ciao! Amare! Che scemo! Che scemo!